Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, non akimi alamarjan, alamarjan amen ke lalo, O Kanghon. L Jyoti Cinema Production ahin pen kebonta pon, ilitum labangso alamarjan lang-ik longpo, lasi pini ke labangso alamarjan aphuthak le full detail lang-ik sinang. To tangte, avideo le start ik lonang. Labangso alamarjan along chepajan abangpi lake, non nam chethang klong actress, alangli amen ke Sami Hunmili Teronpi. Hunmili Teronpi aphan ilitum labangso alamarjan along alangli chepajan thek-ik longji. Labangso alamarjan along chepajan abangphu lake most handsome actor, alangli amen ke Prince Ronghang. Alangliphan sitame ilitum labangso alamarjan along alangli chepajan thek-ik longji. Labangso alamarjan along kelun atum mate singer atum amen ke lahei henlo, Rangsina Rongphar lapen Rupta Kropi, alanglitum si labangso alamarjan along ke asinger atum iklo mate kelun-ik atumlo. Labangso alamarjan aphan cameraman mate editor abangphu amen ke lalo Bismorang. Lapen labangso alamarjan aphan aje kepamedun abangpi amen ke lalo Hanriso Rongpipi. Lapen labangso alamarjan aphan direction kepidun abangphu amen ke lalo Jitul Timung. Nanglitum labangso alamarjan mate video album mo nanglitum lang-ikji pulote official L Jyoti Cinema Production YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso alamarjan klang-ik-elo mate release-ik-elo. Nanglitum lason kaike Karbi Anglong apo non nam chethang klong avideo hai mate actor actress avideo lang-ik verite, nanglitum handshake channel official han subscribe iknon lapen like tap iknon lapen comment lang tene giri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu.